Pinisita me Neli nali tumafan interview notice labangso a video long nang ki 1p iglo ke damtang ho Central Selection Board Karbi Anglong Autonomous Council hin pen Khalasi la pen Chowkidar AWARSAI warsai kapiklang pondo la se labangso AWARSAI warsai kapiklang pon adet labangke 22 August 2023 malam sepaklang pon labangso video nali tum lang lelang pulte lang dam igon la pen pini bangke Neli interview adet la pen a time lapen kitok dam neng zia dim labangso APHUTHAK si labangso video long nali tum pan nang than pachini ponik po la sinali tum labangso video kicheng pen kijut an lang ponigon tangte aprang si KARDOM kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilang rado an fans tame nali tum jong si labangso YouTube channel long nang Humri milang pulte chingon pen subscribing on lapen latest update nali tum kilong verji apan adung head bell arjan theglongi hodak tame nali tum berpon ek dernon tangte non patiek pen labangso anotis APHUTHAK le lang pononang lapen chithan pononang puthor ladak interview notice alu nili long duthlo labangso AWARSAI warsai APHUTHAK stameni likidam tanghut upload ponigelo lapen pini puthor nali tumhan labangso notice alu along ke tok pon alam the soni nang than pachini ponikpo lasinali tum stame labangso video kicheng pen kichut an lang pon ikon lapen labangso Technology nali tum la screen along Karbi Anglong Autonomous Council mate Office of the Central Selection Board Karbi Anglong Autonomous Council lahin pensi paklang pontu iglo lapen labangso notice dak publish adet labangke 13 December 2023 lo lapen ladak tok pondo screen along nali tum thek pon long ikpo interview notice lasi labangso notice along ke tok pon esonsoni alam non lang polonang lapen chithan polona lapen labangso AWARSAI warsai advertisement kapik lang pon labangke 20 ke damtang 29 August 2023 si paklang pon iglo grade 3 lapen dia ekta grade 4 lapen Khalasi post mate labangso AWARSAI warsai APHUTHAK lo lapen Chowkidar under Executive Engineering West Director Water Resource Division Dongkamukam West Karbi Anglong pesik kapaklang pon labangso AWARSAI warsai nasi puthot non bang kedak interview notice mate apora time lapen adim lahai sidak kitok pon lo lapen adim apora time lapen room number lahai nili nang than pachini pon ikpo lapen ali tum la thek pon long exi screen along dak kitok pon do serial number labang date and time labang ke 21 December 2023 11 AM malom lo lapen adim bang dak secretariat Karbi Anglong Autonomous Council new building along lo lapen name of post bang Khalasi labang so post upon labang ke room number 1 2 3 4 5 6 7 8 ando room number 1 long labang ke dak group A atum lo roll number 1 pen roll number 170 an lapen room number 2 along bang 171 pen 340 room number 3 along bang dak 341 pen 300 Director 510 an lapen dak room number 4 along bangke 511 pen 680 lapen room number 5 long 681 lapen 850 lapen room number 6 along bangke 851 pen chenglo 1020 lapen room number 7 along labangke 1191 pen 1345 roll number atum si tokdam nang ikpo lalo la pen number 2 along bang dotulang Chowkidar post upon la bangke 22 December 2023 11 apor molam lo 11 AM molam lo adim la bangke siwed lo secretariat Karbi Anglong Autonomous Council new building long lo la pen room number 1 2 do dax tame Chowkidar fans tame la pen group A la bangke roll number 1 pen roll number 20 group B la bangke 121 pen 240 an abang phu mat abang hitum si tokdun nang ikpo lalo lapen dak dotulang ke tok labangso admit card labang ka isila 16 December malam si issue ikpo nasila tum dam admit card hai banane tum ching tum dam igon mat endam igon lapen lada ke tok pon labang ke lan ke aves dame adim labang ke ni nang than pachini pon ikpo the list of eligible candidates appearing the oral interview will be made available in notice board long lang dam igo ke lang dam ning labang ke Central Selection Board Karbi Anglong Autonomous Council all secretariat building diphu labang sodim sinaritum dampen langdam ignang po nasi puthon nilindak nalitum hanang than pachini pontu ikpo Khalasi labangso AWARSAI warsai afan bangke kedam nei mate kipidam nei exam tok dam nei labangke secretariat Karbi Anglong Autonomous Council new building longlo adet labangke 21 December
2023 lo lapen apor labang ke 11 am malam lo lapen room numbers tami room number 1 2 3 4 5 6 ason tak tak dak duk pen room number 8 ando lapen candidate bang 1 pen chenglok 1345 an a candidate tum pidun nang ikpo lapen number 2 long bangke Chowkidar Awareng AWARSAI afan bangke dak adet labangke 22 December 2023 11 am malam si labangso interview ba and pon ikpo mate exam and pon ikpo lapen room number labangke ingsi direkta room number 1 lapen 2 ando lapen total da roll number labangke 1 pen chenglok 240 an abang phu mate abang pitum pidun nang ikpo jolason lo lasela bang su video nang litum kan ma share ego Karbi Anglong rat tame palang iknang lapen pachini iknang lapen labang so Awareng AWARSAI puthang nang litum lang dam ikji pulo tang tike dam tang nili ka upload tang a video do nang litum dam pen bataing silang dam igo check dam igon dalo pulo nang litum chini ikpo lalo lasi lason nalitum informative a video kelang long versi afan labang so YouTube channel nalitum subscribe ingon lapen latest update kelong versi afan notification arjan thegloing mate bell arjan thegloing hoda stamina litum tingini pin pen berpon igdianon lasipini labang so video bangkel anling ton ponik nang lasipina pothot ka prega video long le chetung chingki chethan pon thunang tange domi thakme kaduk ave Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fans tame nilihin pen KARDOM to change your